arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber slime deneyeceğiz arkadaşlar. Malzemelerimiz Sunlight markalı sıvı sabunumuz var. Desto markalı sıvı sabunumuz var. İkisini bir arada kullanacağız. Borakslı suyumuz var. Normal suyumuz, tuzumuz ve kaplarımız var. İsterseniz hemen başlayalım arkadaşlar. İkisini de bir arada katacağız bu arada. Ben ilk Sunlight katacağım. Burada bunun kapağı çok Yardım edeyim mi? zor açılıyor. Evet, açabilirsen. Al sen bunu da koyalım arkadaş. Tamam. Ben de bunu da ekeyim. Bu arada ben bu kabı çok sevdim. Bugün aldık bu kabı arkadaşlar. Ben küçük bir saklama kabında yapıyorum arkadaşlar. Şöyle göstereyim. Böyle turuncu çok hoş bir rengi var. Eşit miktarda dökmeye çalışacağız. İşte olması da yapacak bir şey yok Evet. arkadaşlar artık. Sesler için çok Sesler özür dileriz. deterjandan çıkıyor arkadaşlar. Yeterlidir bence. Deterjanlarımızı kaldırdık arkadaşlar. Arasını kapatalım, dökülmesin. Belki biraz daha kullanabilirim ben bunu. Evet. Benim destom az oldu ancak bilmiyorum arkadaşlar. Evet, açtım. Ben destoyu az kattım. Ben de Sunlight az katmıştım. O yüzden yine şey yaptım. Biraz daha testo. Ben Umarım büyük olur bir slime. arkadaşlar. Bu arada arkadaşlar ben bir kere denedim. Oldu. Ablam bilmiyordu. Biz bir ara deniyorduk böyle slime ilkten yapmadan. Ben çok denedim deniyorduk. arkadaşlar ama hiçbiri tutmadı gerçekten. Ben denedim arkadaşlar. Tuttu. Rengi çok güzel Benim oldu. şöyle bir rengim oldu arkadaşlar. Böyle Çok turuncu canlı. gibi. Biraz daha desto. Ben ilk yaptığımda Şöyle ablamın renginden oldu. Niye şimdi oldu? Yeterli Henüz bence. bilmiyorum. Çok Evet, fazla oldu arkadaşlar. Bakın, çok güzel bir rengi oldu. Ablam benden bakıyor. Yo, rengine baktım. Evet, iyice karıştıracağım bunu ben. Şimdi suyumu ekleyeceğim Ben az bir şey arkadaşlar. yeşil boya katmak istiyorum. Peki, yeşil boyu da getirdik. Ya da boyamayı en son katayım arkadaşlar. Şöyle. Çok Yeşil tut- kullanacağım. Çok sabun attığımız için 2 çay kaşığı kadar su yeterli. Fazla katmıyoruz suyumuzu. Boraksız su da kullanıyorum. Çünkü arkadaşlar Sunlight ve Desto sıvı sabunumuz olduğu için köpürmeyecek bu. Biraz köpürebilir ama kesinlikle köpürmeyecek. O yüzden az su katıyoruz. Hala sıvı arkadaşlar. Evet. Biraz boraks suyu ekleyeceğiz. Şöyle 4 damla yeter. Biraz daha böyle karıştıracağız. Evet, ablam kaşığını yiyor. Ben şu kaşığı alabilir miyim? Çok sarı çıkartıyor. Evet, çok güzel. Şimdi tuzumu yavaş yavaş ekleyeceğim ben. Evet. Çok güzel. Hayır, çok değil. Daha çok hakkımız var. Ama gerçekten tam önce yaptığımda kıvamını tutturabilecek döktün mü miyim? demiş? Evet, döktüm. Tutturabilecek miyim bilmiyorum. Bol bol tuz ekliyorum. Evet, biraz katılaşma hissediliyor. Gerçekten çok güzel. Siz de deneyin mutlaka. Ben de az bir şey boraks katacağım arkadaşlar. 4 damla yeter. Çok fazla o. Kullandığımız malzemeleri bence kenara çekebiliriz. Evet, sadece su döktün mü sen? Ama ben de yapacağım. Boya kullanırsan boya. Evet. Bakın arkadaşlar, katılaştı. Bu böyle çok cıvık değil arkadaşlar. Kamerada tam gösteremiyoruz. Evet. Ablamın ikisi henüz benimkisi kadar katı değil. Bakayım. Evet, bak benimkisi daha çok katı. Ben az bir şey daha boraks katacağım arkadaşlar. Bence fazla katma, cıvık olabilir. Ablam korktu arkadaşlar, bir damla kattı. Yani çoğunlukla ben slime deniyorum arkadaşlar. Ablam ben yokken de deniyor bazen. İnşallah olur arkadaşlar. Olacak ben inanıyorum. Şimdi ben denediğimde oldu. Benimkisi de baya katılaştı. Resmen oynayacağım. Bakar mısınız? Oynanacak bir kıvama geldi. Gerçekten kokusu çok güzel arkadaşlar bunların. Portakal kokuyor arkadaşlar. Çünkü bakın. Nerede? Portakal kokulu yazıyor aşağıda. Evet, kamerayı netleştirdik. Portakal kokulu. Bu da meyve kokuluymuş, pembe olan arkadaşlar, Desto. Gerçekten çok güzel kokusu var. Portakal kokuyor. Meyve kokulu fazla vermemiş. Mesela benimki de katılaştı böyle az bir şey. Evet. Şöyle göstereyim. Benimki geri turuncu rengine geldi. Evet. Oo,
tuz ekliyorum. Arkadaşlar bazı arkadaşlarımız böyle biliyorum yani böyle denemeye çalışıyorlar. Sıvı sabunları denemeye çalışıyorlar. Olmuyor. Yani Sunlight ve Desto ile oluyor sadece. Sunlight ve Desto'yu aslında biz de bilmiyorduk. YouTube'da videolar izledik ve öğrendik. Denemeye Ama başladık. ikisini ayrı ayrı yapıyordu arkadaşlar. Evet. Biz ikisini birleştirerek Biz yaptık. birleştirerek yaptık ve Öyle ortaya oluşumu çıktı. Sonunda video çekelim dedik. Benimkisi oluyor. Benimki de katılaşıyor arkadaşlar. Evet. Bakayım. Benimkisi oluyor. Bayağı bir katılaştı. Bunlar böyle zıp zıp oyun jelleri oluyor ya arkadaşlar. Onlar gibi böyle zıplıyor. Diyebiliriz. Çünkü bayağı bir oynak oluyor bunlar. Tuz atmaktan hiç korkmayın. Bol bol atın tuz Ama arkadaşlar. çok atınca da cıvılaştırıyor. Yok. Cıvılaştırmıyor. Tam tersi böyle ikisini karıştırınca katılaştırıyor arkadaşlar. Vazelin özellikle kesinlikle atmayın arkadaşlar. Yanınızda var böyle. Hiçbir şekilde atmayın. Cıvık oluyor. Denedim ben çünkü onu da. Benimkisi oldu. Oldu gibi. Arkadaşlar böyle çok oynamayın. Neden? Çok oynayınca cıvılaşıyor. Cıvık olursa da arkadaşlar dolaba koyun. Hiçbir şey olmuyor. Ama üstü açık olmasın. Yani Kapaklı bir kap. kapaklı bir kapta dursun. Bir şey olabilir. Her an. Evet benimkisi oldu gibi ama tam olmadı. Evet elime yapışmıyor. Bakın arkadaşlar. Benimki Evet. az bir şey çıktı. Benim hiç yapışmıyor. Bak dibe batırıyorum. Hiçbir şey yok. Evet ablam batırdı komple elini ama yapıştı ablamın. Demek ki tam olmadı. Şu dizlerimin üstüne oturacağım. Arkadaşlar bu arada bu oda tamamen bizim odamız. Burada bizim neler yapacağımız eşyalarımız var. Yani bizim odamız yan tarafta aslında Evet. ama hani burada video çektim odası. Video çekim odamız. Ayrı odalarımız var yani. Büyük bir masa var burada. Evet, benimkisi oluyor gibi mi? Geliyor. Benimki yapışmıyor arkadaşlar. Çok az bir şey. Arkadaşlar oldu. Şöyle gördüğünüz gibi çok azıcık Çok az yapışıyor benimkisi de aynen. Sulandırabilir ama böyle tam kıvamına getirdiğinizde hiçbir şey olmuyor gerçekten. Ben bayağı bir karıştırıyorum arkadaşlar döktükten sonra. Evet, bayağı. Çünkü iyice yemiyor bazen. Sürekli malzemeleri birbirine katıyorum. Çok tuz attığınızda katılaşıyor arkadaşlar aşırı derecede. Arkadaşlar siz şunu biliyor musunuz? Benim bazı kelimelere dilim gitmiyor. Bunu ablam da biliyor. Olmadı mı seninkisi? Bakayım. Evet ablamınkisi de oldu gibi. Evet, gibi. Biraz daha tuz atsan olur bence. Ablamın rengi böyle şeker pembesinin açığı oldu. Benim turuncu oldu. Şöyle. Bu renk oldu senin. Evet. Benim bundan birazcık daha böyle arkadaşlar koyusu. Gösterebilirsin. Şöyle göstereyim isterseniz. Evet çok güzel yani. Kamerayı istersen biraz yaklaştıralım. Tamam. Bence de biraz yaklaştıralım ve gelelim arkadaşlar. Arkadaşlar. Evet arkadaşlar kamerayı yaklaştırdım. Şöyle başlattık. Ben karıştırıyorum hala. Hiçbir şey yapmadık arkadaşlar kamera arkasında. Gerçekten sadece Emin kameramızı olun. yaptık arkadaşlar. Benimkisi de oldu ya. Evet oldu benimkisi. Bu da bir challenge gibi arkadaşlar böyle. Hangimizinki daha güzel? Arkadaşlar yorumlara hangimizin daha güzel oldu onu yazmayı unutmayın. Evet. Bekliyoruz cevaplarını. Bence beni diyeceksiniz. Bence Renk de. olarak ablamınkisini diyebilirsiniz ama kıvam bence benimkisi diyeceksiniz. Nereden biliyorsun? Ben dökmek istiyorum artık masaya. Oldu çünkü benimkisi. Benim Evet. daha olmadı arkadaşlar. Yani oldu ama hani daha dağılabilir böyle cıvık olduğu için. Ya da ben de ekleyeceğim biraz daha tuz. Soktum elimi çünkü arkadaşlar. Yapıştı biraz. Bolca tuz ekledim gördüğünüz gibi. Ben az bir şey ekleyeceğim. Ablam korkuyor olmayacak diye çok azar azar ekliyor. Evet. Benim oldu gibi arkadaşlar. Elime yapışmıyor arkadaşlar şu anda benim. Şöyle çok Evet. az bir şey yapışıyor gördüğünüz gibi. Çok az.
Ben biraz daha sunlight ekleyeceğim. Evet, sunlight. Arkadaşlar bu arada bu kullandığımız malzemenin hiçbirini anneme vermiyoruz. Evet arkadaşlar. Tamamen bizim. Annemiz ve babamız alıyor ama tamamen bizim oluyor. Evet. Yapışmıyor. Evet. Dibe sokunca çok az yapışıyor. Ben elimi sileceğim. Evet. Orada vardı işte. Evet, sildim. Karıştırıyorum. Olabilir de olmayabilir de şans işi normal. Yani bir şans diyebiliriz. Acaba arkadaşlar şimdi boya katsam mı diye düşünüyorum ben olursa. Sen yeşil boya katmıştın değil mi biraz? Hayır katmadım hiç. Ben biraz katacağım. Senden bakayım nasıl olacak, ben de katayım sana. Evet, ablamın renginin kötü olacağını düşünüyor. Tehlike yapmak istemiyorum arkadaşlar şimdi. Yok, Pek fazla renk vermedi aslında. vermedi. O yüzden hiç katma ben. Ben hala karıştırıyorum. Arkadaşlar ben yanlış bir şey mi yaptım? Hiç ben bilmiyorum. Arkadaşlar ben şu anda oynuyorum böyle. Elime çok az bir şey yapışıyor arkadaşlar. Arkadaşlar şu olmayacak gibi. Yeleyebilir miyim? Ablamınkisi olmuş. Yaşasın. Benimkisi olmadı arkadaşlar. Boyaksız su katabilirsin az bir şey daha. Ben Hayır. sonradan kattım ya. Oluyor mu sonunda? Bilmiyorum, ben sonradan kattım. Birkaç tane de kattım. Biraz katıyorum. Olmazsa arkadaşlar Selma Nur'unki İnşallah Bir olmazsa daha deneyeceğim ben. bir daha yaptığını deneyeyim. gösterirsin sen önceden yaptın. Evet. Ben yaptığımı göstereyim. Onu da göstermiş olacağım arkadaşlar size. Yine aynı malzemelerle yaptık gerçekten. Ama onunki daha açık, böyle pembemsi bir rengi var. Arkadaşlar ben kabımı boşaltacağım. Evet, boşaltmaya gidiyorum. Nereye? Tekrar deneyeceğim. Bence tekrar deneme çünkü vaktimiz yok o kadar. Bence deneyeceğim. Evet. Geliyoruz arkadaşlar. Evet arkadaşlar geldik biz Arkadaşlar tekrardan. ben vazgeçtim. Çünkü tekrar vaktimiz yok yapmaktan. arkadaşlar. Evet. Güzel olmuştu ama ya. Ben dökmeyi düşünüyorum artık. Ne dersin? Tolda ablamınkisi. Sen de o slime'ını getir, onu göster istersen. Ben biraz daha tuz katacağım. İstersen o slime'ını getir bak. Ben sana söylüyorum. Ha? Yok, hayır istemiyorum. Biraz daha Ya onu basic gösterelim. katacağım. Evet arkadaşlar ben boya mı slime'ımı bozdu şu anda ki acaba? döküyorum buraya. Boya mı bozdu kıvamını gerçekten Ben boya merak katmadım bu ediyorum. arada arkadaşlar böyle. Birazcık cıvık oldu ama. Bol bol tuz ekliyorum ama sıvılaşıyor. Cıvık oldu arkadaşlar benim slime'ım. Şöyle kameraya yaklaştırayım az bir şey çıktı. Bunları kenara çekeyim. Ama çok güzel bir kıvamı var. Aynen öyle. Ve elinize çok az bir şey yapışıyor. Arkadaşlar şöyle. ben önce denediğim slime'ı getireceğim. Tamam git getir onu sen. Ben bunu Tamam. alayım bu sırada. Evet. Ben de benim slime'ı gösterince. Arkadaşlar senin almış slime'ını getirene kadar bekliyoruz. Evet arkadaşlar ben slime'ı getirdim. Bence bunu görünce evet diyeceksiniz bana. Bu az bir şey. Hayır arkadaşlar ama o önceden yapmıştı. Bu sayılmaz. Çünkü bu oyunda benim slime'ım oldu daha güzel. Tam O kıvamı yapamadı benimkisi arkadaşlar. slime'ı. Önceki slime'ını da göster. Yaptığı Ablam slime'ı. şu an kazanmaya çalışıyor. Evet arkadaşlar çünkü hani onunki olmadı yani. O önceden yaptığı slime. Evet arkadaşlar bakın slime'ıma. Arkadaşlar bu arada yani arkadaşlar slime'ımız böyleydi. Ablacığım bir susar mısın? Ben hemen geliyorum. Evet arkadaşlar benim slime'ımı kadardı. seçeceğinizi biliyorsunuz. Beni seçin arkadaşlar. Kendinize iyi Kendinize bakın. bakın, Hoşçakalın. hoşçakalın.